decót furaiyum añára Ruáingga zatir fóta. Mura haçi giradot ki Allah, Ruáinggare hom sinor falla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 19 tarík Novembor 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé dé tamám Ruáingga bái boin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, foila hóbor óiye dé, aijja biínnar thaimor lóti ehón foijjonto Bormar militari kaunsil hókumote Mongdur uttore Bolibazar elaka, ziínor mazé Mog bagir adda ókkol asé, Mog bagi ókkol táke, héndilla zaga sai saiyaré diyán zet filine lagatar bumbari ókkol goijjé dé yían lokal riport faa giyé. Ar ehón foijjonto arókkan héndilla zet filine zaga zaga nicána banar, zeéñtte lóti Mongdur uttottú Bormar militari kaunsil hókumot uçí giyé goi, ziín nemre ókkol accíl, zaga ókkol accíl, iín Mog bagir kobza ói giyé goi, Mog bagi zaga hínor mazé tákito. Yar baade lóti militari kaunsil hókumote Mongdur uttore honó zagar mazé héndilla ekthibiti nógoré, honó zagar mazé larái ókkol goijjé dé nái. Aijja fas thaim zet filin loiyaré Bolibazar elaka ókkolor mazé bumbari goijjé dé yíano lokal riport faa giyé. Ar ehón foijjonto hon hon zagar mazé nicána banaiyé, ar hon hon zagar mazé hondilla nuksan óiye, pakka gorí hoói nofailleyó lagatar ehón foijjonto bumbari gorát asé dé yíano hóbor faa giyé. Héndilla aró lagatar Mongdur thoónot ar thoónor atarafot, Haindafarar themmar atarafor mazé bútore bútore larái ókkol solat asé, ziínor hóbor battiri pakka gorí loi nofaré, dekí nofaré, mogor aijja fas thaim Mongdur uttore bumbari goijjé dé yíano elakar maincé deikké dé mutabek muúntu zai hálot hondilla óibo en hoi becá becí sinta yó gorér. Ar areddá hottú e Mog bagi ókkoloré zaga zaga nicána banadde yíanor mazé yó e zalem terrorist Mog bagi Ruáingga ókkoloré nicána bana, bodola Ruáingga ókkolóttu lo, militari kaunsilottú mara há, bodola lode Ruáinggattú, yíanolla bóliyaré becá becí sinta gorédde yíano faa giyé. Yar baade dusára zoruri hóbor óiye dé, Búsdongor elakar mazé zalem terrorist Mog bagiye ehón foijjonto manúic ziínoré bondi gorí raikké dé asé, ítarar uore tora tora tolika loiyaré zulum, kotole am ókkol gorát asé. Héçe bútore Búsdongor lamar hissát asé dé kessú Ruáinggar fara ókkolot Ruáingga ókkol asé, hítarar uore tora tora zulum gorát asé dé héçe bútore. Goto hailla 18 tarikor mazé Búsdongor lamar hissát asé dé Uacilla fara, ziyánor manúic ókkol beggúlonoré ekkattha goijjé, ekkattha gorí baade dómki dedde, ziín fottí góttu Ruáinggar juwan fuain ókkol asé dé híin Mog bagir mazé dibolla, Mog bagi zodi nodedde óile becá becí dómki ókkol diyé. Ar zibá Mog bagir dhái mitin goríbolla giyé, sóru saman hátiyar wagaira loi, hátiyaror bol loiyaré Ruáingga ókkoloré dómki di zorur Mog bagir dibolla bóliyaré zur diyé, ar endilla goríyaré farar maincóre ekkattha goijjé dé, hátiyaror bol loi eskulot dola gorí baade manúic ókkolor muúntu uggúa 5 bosóijja masum baiccáre becá becí mara dóra goijjé, tarár muúntu foijjé dé híanolla. Ehón odhar diyé dé fottí góttu ezzon juwan fuain Mog bagir mazé dibolla, yíanor uore becá becí dómki diyé, aró ottú hoiyé dé, zodi nodedde óile ek góttu 10 lak thiañr dóre thiañ diya foribó dé yíanoró odhar diyé. Zodi fuainó nodedde óile, thiañyó nodedde óile, manúic ínoré endilla sáñza dibo dé, zendilla zindegi bór ziyól, yar baade becá becí mara dóra goríbo, endilla dhoilla bodhoilla dómki ókkol diyaré Mog bagiye wafes aigiyé goi dé yíano elakar riport faa giyé. Yar baade zoruri hóbor óiye dé, Arkanot asé dé zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolor uore hondilla gorí kotole am zulum gorédde yíanor ekkán nuwa sobob. Goto hailla Bangladecór mazé uggúa Mogor dhái foóñiccé gái. Mogor dhái íba Bangla hotá hoileyó, mogor íba yar age Bangladecóttu Bormát giíl dé endilla Mog, ziínoré Natala Mog hoó, héndilla pehecán gorá za. Yar baade Bangladecór midiyaye ítara kiyólla aiccé dé yíanor riport loiyé dé, ettú boyan goijjé dé ehón foijjonto zalem terrorist Mog bagiye ar militari laráir mazé endilla manúic pablik ókkolor uore laráir bahana loi zulum ókkol ór, ar ziín hátiyar wagaira maredde asé, dhoóñr dhoóñr bumbari ókkol gorédde asé, iínor zoriya pablik ókkol morer duk far, iínoré bordac gorí nofarí e Mogor dhái ibá Bangladecór mazé aigiyé goi. Héen thaimot Bangladecór border guard fulice hítararé sóoliyaré raikké, étunor mazé Bangladecór midiya zaiyóre taráttu zubani boyan loiyé dé. Héndilla uggúa bídiyo sócal midiyar mazé niyóille, bídiyo íbar mazé Mog íne diyé dé boyan mutabek, ehón ehón Mog bagiye zobordosti Mogoré yó Mog bagit gólibálla bóliyaré endilla dómki ókkol der, dóri nizar goi fuain sáin. Yíanolla bóliyaré Mogó ehón Bangladecór mazé híjrot gorí aizar goi. Ar Mog bagiye Ruáingga ókkolóre kotolam zulum gorédde híin baade yó ehón zibá Mogór dhái aiccé ibá Dhaina din koum asé híin de yíano zana giyé. Motolob Hindu, Dhaina, Mog ar Musolman Murung zeto dhílla Arkanor mazé koum ókkol asé beggúlunor uore e zalem terrorist Mog bagiye gorédde zulum aste aste beggúlunottu obordac óizar goi dé yían daházar. Ar Mog bagiye Arkanor mazé militari loi larái gorónor zoriya ehón Arkanor mazé manúic ókkolé háibar loibar héndilla honó raicon wagaira sóru saman soilfat honókkan nofar omil ónor zoriya ehón Arkanot asé dé tamam zat ókkolé yó duk fadde yíanolla Mog bagir hélaf ókkol bout dhílla gorédde asé. Mogor e zalem terrorist Mog bagiye híinoré todde sócal midiyat aitó dibou. Tará nizor koumoré foijjonto kotol goríyaré fúrai féler Mog bagir awaz zodi mukhálefotor mazé diyé dé óile. Héndilla woktót Mog bagir zulum tará nizor koum Mog koume foijjonto bordac nogorér. Mogor kissú kissú Ruáingga ókkol asé dé híinor uore Mog bagir fúañti aró tabbegeri gorí, dalali jasusi goríyaré nizor koumoré lagatar zulum gorát asé. Yárbaade decóttu niyalai félaibálla endilla dalali ókkol gorédde héçe bútore ehón akseriyot mustokil thim bañdí diyé Mongdu edde Bústengor mazé e Mog bagiye ULA r nam loiyaré. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, e zalem terrorist Mog bagiye Mongdu Bústengor mazé gelde 6 mac age Septemboror 17 tarikot Bústengor mazé nosol kúci jenosaid goijjé Ruáinggar uore. Yárbaade Mongdur mazé cúru cúrur mazé zeéñtte Mog bagiye Ruáingga ókkolóre gireftar gorér, ar Ruáingga ókkolór uore zalemi hórkot ókkol gorér. Eén thaimot honó kosúri sára ze Ruáingga ókkolóre mosójidottu, góttu, endilla bazarottú dóri dóriyaré kidnep gorí raikkíl, héndilla ehóno házar házar Ruáingga ókkol lapota honó hóbor sára. Héçe bútore Mongdu thaunor Zulafarattú, Italiya Uzuttu hodún Ruáingga ókkolóre honó kosúri sára mosójidor bútottu gireftar goríyaré nigilgói. Héçe hás gorí 60-70 bosóijja burá manúicottí ar 10-12 bosóijja gura fuainottí gireftar gorí nigiyégói dé. Ehóno lagatar ítararé zulum gorát asé. Femili membar ókkolé hóbor sailé aijja duizon mari félaiyé, hailla duizon mari félaiyé, héndilla morar hóbor ókkol aát asé dé. Héçe bútore arekbar hóbor aiccé dé, aró duizon Ruáinggare maitti maitti cóhid gorí félaiyé, mori giyégói dé, héndilla femili ókkolé hóbor faiyé. Lagatar ziín manúic ókkolóre gireftar gorí Mog bagiye ligilgói Mongduttu adde Búsdongottú, híin héçe bon gorí raikké dé eçé mari féler, baki ziín asé híinoré dhoilla bodhoilla zulum gorí marer, yárbaade decóttu niyalai félaibálla tamam sájec ziín Mog bagiye ekkán ekkán gorí gorí raikké iín beggúlunóre ehónor thaimor mazé mukammal gorédde yíano elekar report faa giyé. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, aijja binnar thaimor mazé Mongdur uttore Naisafuror mazé zalem terrorist Mog bagir dhai uggúa góli farar Ruáingga ókkol beggúlunóre ekkattha gorí dóri félaiyé. Dóri ítararé iskulor mazé boutkún foijjonto bon gorí raikkíl. Yárbaade karfi diyé, binna 4:30ttú háñzoinna 4:15 foijjonto niyoli nofaribóu hén hoiyaré. Hétukkúnor mazé Mongdur uttore ziyán Bolibazar elakar mazé Mog bagir adda ókkolor mazé zet pilin loiyaré faiyar ókkol gorér, bumbari ókkol gorér, hétunor mazé Mog bagi niyoliyaré dáiyegói. Hétunor mazé maincé ekká bol faiyé, zar zar bote tete giyégói górot. Yárbaade Bolibazaror uzu bumbari goijjé dé híinor hálot ókkol maincé zanibálla kucíc gorér. Héndilla thaimor mazé kessú Mog ókkol Bolibazar elakattú diyé edde asé, ziín muntu foijjé. Hítarattú bumbari goijjé dé woktót hondilla nuksan óiye, ki hálot óiye fusár loiyé dé héçe takriban 500 foijjonto Mog bagi adde héndilla Mog zati ókkolor hálak adde zohóm óiye dé eddúr foijjonto nuksan óiye héen hoi Mogor torfóttu elakar maincóre diyé dé report mutabek zana giyé. Buzóiya Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.